Масала, лами бу, буй? Лами бу. Лами буй, и стенна лелош бу, и лами? Тхов тӀе хьалавогӀуш лелош бу-кх и, буй? Лами эцна хьо хьавогӀуш ву, тхов тӀе хьалагӀаьлча вогӀу. Тхов тӀе хьалагӀаьлча вогӀу. Так. Лами ю хьан Ӏалашо или тхов бу Ӏалашо? Тхов бу-кх, цу тӀе хьалагӀаьлча вац хьо. А лами хӀун ю? Хьо цига дӀакхачавеш хилла хӀума ю-кх иза. Тхов тӀе хьо хьалакхачавеш хӀума ю? Ю. Хорошо. А аса лами тхов бича хӀун хир ду? Хьалавелла хьо лами тӀе. Ну, хьалавогӀуш вац хьо. ДӀакхочур вац хьо. Цундела цхьадолу Ӏибадаташ дуй, уьш хӀун ю? Ламех тера хӀумаш ю уьш. Шайн Ӏалашо йолуш. Масала хьалоцу вай. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تؤمنوا», шу иман диллина дац хьуна, боху Делан Элчано, кхоччуш иман диллина дац шу, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу вовшийн дезалц. Хьайн бусалба ваша вуй, хьуна везаш вацахь, хьо кхоччуш иман диллина вац, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма хьайн родной бусалба ваша вуй, и ца везарна вообще чӀогӀа галдаьлла ду. Родной волуш волу бусалба ваша вуй, и ца везарна вообще чӀогӀа галдаьлла ду. Если хийра волуш волу бусалба стаг вуй, и хьуна ца везахь, тӀаккха хьан иман кхоччуш дац, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀун боху Делан Элчано? Хьажал. ТӀаккха боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ша шуна цхьа хӀума дийций, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. إن فعلتموه, аша и хӀума дахь, шу вовшийн дезар долуш». Делан Элчано боху: «Ша шуна цхьа хӀума дийций, боху, нагахь санна аша и хӀума дой, шу вовшийн дезар долуш». ТӀаккха Элчан асхьабаша олу: «Я РасулаллахӀ, дийцахьа», олу. Оцу меттехь Делан Элчано олу: «أفشوا السلام بينكم», шайна юкъахь салам-маршалла даржаделаш олу. Смотри, Делан Элчано муха боху? Шайна юкъахь салам-маршалла даржаде боху, бохий? ЛадогӀалахь. И салам-маршалла даржадар дуй, иза Ӏалашо ю, я Ӏалашоне вуьгуш йолу хӀума ю? Лами бу иза, я тхов бу иза? Лами бу. А тхов хӀун бу? Вовшийн дезар. Хорошо, салам луш ду, лами эцна лелаш ду вай, но тхов тӀе хьаладовлуш дац вай. Кхечина вай вай Ӏалашоне? Ца кхеча. Кхетий сан? Цундела хӀун боху хьоьга Делан Элчано? Шайна юкъахь салам-маршалла даржаде бохург хӀун ду? Хьайн шина куьйгах, и хьайн бусалба ваша маьрша виталахь, ахьа маттах и маьрша а витахь, шина куьйгах и маьрша а витахь, дог дуй, оцу чохь и хьайн бусалба ваша маьрша а витахь, цуьнца хьагӀ, гамо а йоцуш, тӀаккха шу вовшийн дезалур ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Къуръано ца боху, аша вовшийн салам лахь, дог дуьззина хьагӀ йолуш, аша салам лахь дезалур ду-м ца боху. Кхетий сан? Цундела вай хӀун дина? Вайх ламех Ӏалашо йина, Ӏалашонах лами бина-кх. И поэтому Делан Элчано хир ду бохуш хӀуманаш дуй, Делан Элчано хир ду бохуш хӀуманаш дуй, уьш хуьлуш дац. Кхетий сан? Иштта ма ду, Дала Шех кхерар лойла вайна.